Mamani diaal tin kɔn tin wiee, mamani liɛŋɛ nɛmɛ. Ala yiey kɛ nyin Kuɔth Nhial. Yiey kɛ nyin ram mɔ te nhial ɔ. Thilɛ ram mi kääp yiëë ran mi cɛ tuɔɔn ɣöö ci cäŋ cɛ cop. Ca raan ca yɛ luäŋ. Kä mi känɛ tuɔɔk cäŋ ti rɛy nɛn ti bath dɔɔr ca lat ɛ ŋa̱t kä. A ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth ɛ jɛn dee thousand li̱w ku caam kɛnɛ ku cuëëc. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi kän ni̱n ku kän kɛ thuɔ̱k thilɛ mɛ dee ben kä ji̱. Nɛy ti kɔn ɛ te tetdä ka̱t tin ca gɔp ɛ käät kɛnɛ gɔɔk. Jɛn pa̱nykiɛn tekɛ tetdä duŋ di̱i̱t ɛ guiy kɔn piny. Duŋ di̱i̱t ɛmɔ te wi̱i̱dan ɔ cɛ tut kɔn ɛ di̱t ɛ kɔn cɛ kɛ bɛ jakä tɛth kɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci lɔcdun cikɛ jiath duŋ di̱i̱t ɛmɔ te wi̱i̱dan ɔ mi la pal yɛn ɛ ni ciaŋ. Cɛ tut kɔn ɛ kɔn tutdan in di̱i̱t inan. Dho̱o̱l ni cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col kɛnɛ dho̱o̱l inan kɛnɛ wur inan cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gatwec ŋa̱t kä cikɛ bi tɛth, cikɛ bi ja̱ pɛn kɛ tetdä ka̱t. Thilɛ jɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ riet ɛmɛ la̱rä yɛ mɔ. Ci Kuoth ɛmɔ te nhial ɔ cɛ kɔn bä moc kɛ riɛk ɛ bɛ kɛ jakä bä bikɛ pɛn tetdä ka̱t ɛ gaat kɔn. Cikɛ bi pɛn thi̱n. Cäŋ tɛɛkɛ mi cikɛ göl kɛ gaari bikɛ a bä raar. Yɛn mamani naŋɛ jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛnɔmɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛ la̱r ruac Kuɔth ti ca yɛ cɔl ɛ Kuääri Yecu Kuoth mi tëk. Kuoth mi ci thiec mi ciɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r la kämɛ jɛ ji̱. Kämɛ yɛ läär ɛmɛ ɣöö yɛn. Kämɛ kɔc lɔaac mi cäŋ tɛɛkɛ mi cia liŋ. Cäŋ tɛɛkɛ mi cia la liŋɛ la kɔn ɛ Kuoth thiec. Ɛ ciek la nyuur bɛ yet ɛ bɛ käp. Yet a bädɛ a la käpɛ. La thiec Kuoth kä biɛ jiök puc ɛ ɣöö ji̱n cä ŋä baŋ. Mi wi̱c ɛ wä jiök nɔ bɛ ji̱ ga̱ŋdun mi go̱o̱ri. Ala nɛy tɔ̱tɔ̱ tekɛ tetdä gua̱n tɛ̈r mi riaw ni future dan. Mi luni ɣöö jɛn thilɛ kɔn lua̱ŋ kɔn nɛy ti diaal kɔn te raar. La̱r yɛn ɛmɛ ruac ɛmɛ ŋän ca la̱r yɛ wä run kä dɔ̱ŋ ca la̱r yɛ bä nyaatdan ni Ruth Nyalel. Ruth Nyalel cɛ bä raar pan a jɛ. Ciɛ bɛ raar pan cɛ video ma ca jɛ. Ci gat mi cɔal kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r bä cɛ ruac. Ɣän bɛ cä ruac thi̱n wä run. Ala ŋän la ruacɛ kä mi cä liŋ. La ruacɛ kä mi cä liŋ. Jɔwä ca la̱r ŋä a guɔ muɔ̱ɔ̱t te kä Jubɛ. Ca la̱r i̱ bi luaak ɣɔth cɛ waŋ a puc ce̱tkɛ mi ci kɔn ɛnɛ lakin gaari wa malkɛ. Duŋdɛ ɣöö ŋän cä nɛy tin kɔn tin diɛɛr cä kɛ bɛl. Min cä bɛl i̱ yɛ ɣöö di la a ɣöö kɔn cäŋɛ panɛ danɛ wek kɛ na kä kɔt känɛ kɔn kän kɛ wä kä kɔt. Kän gaari kän kɛ wä kä kɔt kän question ɛmɔ ca thiec. Kä ruac nɛn ca lär jɛ ŋäc ram ciɛ la̱r ŋäc yɛn diɛth kä diaal ɛn guic yɛn a känɛ ro̱ŋ lɔcdä. Känɛ ro̱ŋ rɛy lɔcdä. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱a̱th ɛ Kuoth ɛnan ca gaari. Kä ŋa̱a̱th ɛ Kuoth wec Nuääri ɛ ɣöö gaari. Mëë wäkɛ rɛy cikɛ wäk rɛy kɛ cueer kɛ duŋ yio̱o̱ni kä Junub. Gaari kɛ citizen kä South Sudan ca kɛ dap kɛ dap ca dap ni gaat juri. Gaari thilɛ duer mi ca duer kɛn. Ŋa̱a̱th ɛ Kuoth cuŋä wä jɛn bɛ yiey gaani bɛ kɛ gaŋ. Whether tëëkɛ plan mi la̱t kɛ ram mi nanɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Whether ca lɛli ciɛ ca lɛli. Ŋa̱a̱th ɛ jɛ gɔaa wä gaari tekɛ rɛy kɔ̱k mëë ca Daniel ca la̱t thi̱n. Gaari tekɛ rɛy kɔ̱k ŋän mɛ ta̱a̱ tɛɛr lɔcdɛ känɛ mɛ jiath. Lɔcdɛ känɛ mɛ jiath ni cɛ ŋäc cikɛ wä rɛy kä thi̱n kän lɔcdɛ känɛ mɛ jiath. Ŋa̱a̱th ɛ jɛ wä Daniel cualɛ rɛy kɔ̱k kɛ lonyni a wa ba cam a lony kä cukɛ wa mäth kɛnɛ lony. The same kä gaari. Gaari ka rɛy kɔ̱k kɛ lonyni kä bi Kuoth malɛ bɛ kɛ ka̱m raar tut kɔn kɔn cikɛ bi tɛɛth. Tut kɔn kɔn cikɛ bi tɛɛth kɛ kua̱r kɔn kɛ future leaders. Tut kɔn kɔn cikɛ bi tɛɛth. Kɛ ŋa̱thdan kɔn i̱ tin diaal kɔn te raar la̱thnɛ jɛ kä wä jɛ la la̱thnɛ jɛ lɔcdan ɛnɔmɔ. Thilɛ ram mi gaŋ jɛ kä kɔn ruac nan ca lat dee guɔ̱muɔ̱ɔ̱t ji̱ ram mi liŋ ŋäm a ŋäthni jɛ. Pla Kuoth ɛnan a pal ikɛ kui̱diɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋdä mi nhɔk wä gaari. A ŋäc jɛ gɔaa wä ji̱n ci dap a ji̱n cieŋ mi ci dap kä dap lar a Kuoth. Läthni a lɔcdi wä kɛn tut ti kɔn ti la kua̱r la future leaders Nuääri ti kɔn cikɛ bi tɛɛth ti dɔ gua̱n tɛɛr. Ba kä tɔ̱ ca riŋ ba kä lɛl di kä kɛn bä bikɛ luny raar. Tiɛmɛ jɛ mëëdan kɔn ɛ tiɛ kɔn ɛ te kä mëë ta̱a̱ kä Africa. Mëë naŋ kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Gatde Daw Lam pua̱a̱rädan. Kɔn ji̱ Nairobi diaal tin ŋa̱c kɛ Gatde dɛ kɛn kɛ ɣöö dee Gatde na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ na moc kɛ tieen manɛ gaat ti tiɛni. Cuɛ na moc kɛ tieen manɛ gaat ti tiɛni. Elder diaal tɛ kɔn te kä Nairobi cua mi̱eth päl ɛ kɛn. Cukɛ te thi̱n rɛy ruɔ̱n mëëdan te Gatde te rɛy duel wan mëë tɛ kä thi̱ji̱n. Thiec kɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö ji̱n mi nhɔk wi̱c jɛ. Cä ci gɔ̱r mi ci gɔ̱a̱r mi ciek kɛ gɔ̱a̱r tëë kɔn ɛ ca kɔn thuk kɛ thuɔ̱ɔ̱c jiɛɛdan cɛ bi tɛɛth. Cu Kuoth na wä luɔ̱c Gatdet, Gatdet mëëdan ca lat ilɛ ɣöö jɛn derɛ li̱w ciek kɛ dɔ̱ŋ. Cu Kuoth kɛ wä da̱a̱k kɛnɛ dɔ̱ŋ. Cɛ ka̱m kɔn ɛ Gatdet nan mɛ nɛn yɛn ɛ bɛ ja̱l ŋuɔ̱th ni diaal kɔn ɛ tɛth thi̱n kä bɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r the same gan ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ te wanɛ mɔ. Gaat kɔn te rɛy kɔk kɛ lony ni kɛn ba kä ŋo̱o̱k raar ɛ lony. Kɛn ba kä ŋo̱o̱k raar ɛ lony. Bi lony kä ŋo̱o̱k raar kɛ do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ duer. Thilɛ duer mi canɛ dui̱i̱r. Yɛn manɛ dapä diaal tin kɔn tin cä jiɛ ci wiee. Mi luɔ̱c ɛn ɛmɛ raar kɛ yɛ mɛ cuɔmä ni yɛn tämɛ jiɛ ɣöö ni yɛ ɣöö ɣän nyandɔw. Ŋa̱thɛ jiɛ gɔaa tekɛ kɔk kɛ lony ni kä kɛn bikɛ bä raar. Kɛ ɣöö thilɛ duer mi ca dui̱r ɛ Nuer community. Gaari thilɛ duer mi ca dui̱r ɛ kɛn. Cäŋ ɛ dan ɛ dap kä kɛ duŋ ko̱r Nathɛr, ko̱r Nathɛr mi ca lat ɛ nɛy diaal. Ca lat ɛ nɛy diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ te ti la ji̱ kumɛ. Kumɛ mɛ dan ɛ wä na näk kä Nathɛr ɛ kumɛ mi ca naŋ thi̱n kä jɛn run te diaal te runɛ. Thilɛ kɔn gat, thilɛ kɔn ciek, thilɛ kɔn wut, ca gaat kɔn ca kä thuk kɛn. Mɛ ci ji̱ Nathɛr cikɛ complain ca lar kɛn ɣöö mi yɛn kumɛ puc ɛ nhɔk yɛn ɛ ɣöö kɔn Junubin gɛr ɛ kumɛ. Cua wee wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ kɛ jiö yɛn ɛ cuar lɛ naŋ ni thok duël kɛl kuɛ kɛ lia̱a̱t. Amäni gaat ti la cɔal kɛ gaat Nathɛr ɛ kɛ wä. Ruac ɛmɔ cu nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ do̱o̱p ɛ kɛn kɛ ɣöö ba gaat kɔn ba kulɛ käp ɛ kɛn. Jɛn cua lo̱o̱k kɛn. A jɛn the same Kuoth in bi gaari bikɛ gaŋ. Ya jama Kuoth bɛ kɛ gaŋ. Kärɛ lɔcdun ci la ŋɛɛr mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Arkani diaal kɔn lat kɛ kɛn i̱ diaal kɔn ca gua̱n jiäkni la tolä kɛ Kuoth. La Kuoth la tolä kɛ. Kuoth cuŋädun mi te kɔn kɛ ram kɛl mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ nuäärä. Bɛ gaari bɛ kɛ luɔ̱c raar. Ɛ ɣöö cikɛ tekɛ ruɔ̱n kä thiecin, it doesn't mean ɛ ɣöö ci Kuoth i̱ cɛ kän i̱ cɛ cɔɔr, Kuoth kän i̱ cɔɔr, Kuoth ja gui̱. Kuoth la päl rɔɔdɛ piny gua̱a̱th ɛn ɛ yɔaŋ kɛ ji̱. Lakin mi cɛ wee duɔ̱r wee jɛ loc, jɛn la bɛ raar wee jɛn bɛ mi thuɔ̱k bɛ lat. So ŋän jiɔni yɛn maarä diaal kɔn tin ci wiee kä social media kɛ niɛn Blue House, bi la cɛ kɔn lat kɛ kä social media, ci ɛ duer wee den a ruac kɛ jɛ ruac nan kɛ ɣöö gaari kän kɛ wä kä court. Kä ruac yɛn ca lat bä ɣä gua̱muɔ̱ɔ̱r ciek ruac yɛn ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Dɛn Tuaŋ yɛn nɛy diaal cuarɛ jɛ yäk. Ruac yɛn ca lat ɛ gua̱muɔ̱ɔ̱rdä ca lat ɛ kɛn ɣöö tɛk ka̱n bɛ lɛn i̱ da̱a̱n dhieec ti ci wä rɛy cäŋ ëëdan. Kɔn den ɛŋu car kɔn ji̱ naath. Thilɛ mi dee kɔn ɛ car thilɛ kac mi ca nöŋ ɛ Dɛn Tuaŋ ɣä cuarɛ jɛ naŋ ɛ kac Dɛn Tuaŋ bä. Lakin jɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ jɛn mi tekɛ kar kan mi ca lat ɛ kɛn thilɛ mi ci tuɔɔk. Ŋa̱th ɛ ŋä ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk. Thilɛ mi ci tuɔɔk. So bä ni ŋä raar kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö na la̱rä ni jɛ yɛ yɛn maari diaal ɣöö ŋa̱th ni Kuoth kä ŋa̱c ni jɛ gɔaa nɛy ti kɔn tekɛ tetdä Kuɔth Nhial. Tekɛ tetdä Kuɔth Nhial. Dee raan te kɛɛl kɛ ram mi nyiir jɛ cär ni ŋu. Kä mi kä ni̱n thuɔ̱k kä gua̱ndu mi cak ji̱ cɛ ji̱ dee luäŋ kɛ näk. So gaat thilɛ mi bikɛ näk. Thilɛ bikɛ na ka tekä ŋän ca ŋä jiö ram mi gɔaa ɣöö jɛn ka tekä. Ŋa̱thni jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Liɛmnɛ date 15. Cieŋ kä 10 jiec kä pay ɛn bɛ rɔw päthni. Ɛ jɛn cieŋ bi luɔc kɛ court rɛy. Ba na luɔc gua̱a̱th luɔ̱k. Wädiɛn gua̱a̱th luɔ̱k mi bɛ kään ɛ ɣöö ci gaari cikɛ jɔc ɛ. Ram mi te lɔcdɛ kɛ diɛw. Kä ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ gaari guɔ̱ɔ̱r. Bi cuɔp ɛ wä kɛ mal. Cuɔ̱n tämɛ cuɔ̱n iliw. Ɛn tämɛ ma te ruac thokdan cuɔ̱n iliw. Bi cuɔp ɛ wä kɛ mal. Mi wi̱i̱ wä kɔn date 15 wä cop ɛ bɛ kään ci gaat jɔc kä court. Ram mi ŋäc lɔcdɛ jɛ ɣöö ci do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ tööl. Bi cuɔp ɛ wä kɛ mal. Cɛ jiɔni ji̱ ɣöö ci bi li̱w, jiɔni ji̱ cuɔ̱n li̱w ɛn tämɛ, lakin li̱m nhiam. Jɛ ruac in bä pek thilɛ nɔmɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duɔ̱r ɛ lɔkä mi nan ɛ ci rɔɔdɛ lɛl kä social media, social media cɛ rɔ yɔ̱t mi nan. Rɔɔdɛ yɔ̱t ca wee ci na nyieny kä wa̱a̱t man ŋän bä mi nan bä. Cä dee bä raar ca dee lar ko̱r thi̱n. Duŋni ɣöö ci jɔw kulɛ ben kä gua̱muɔ̱ɔ̱r kɔn thilɛ ko̱r mi ci nyieny, okay? Ni mëë tɔɔdɛ pan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t, mëë ci rɔɔdɛ la̱t pan dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Kä bumɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Wäjäl. Mëë wëë kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä nɛy tëë kɔn naŋ na attack kɛn kɔ ca ŋa̱c ɣöö ji̱ humanitarian dee kɛ nyuur pan rɛy dhɔaaran kä Walgak kɔ dee nɛ kɔn dee kä nöŋ kuan ɛ kɛn. So kɛn pa̱nykiɛn ca cu liŋ cikɛ cu ben kɛ wä jɛn ba attack ba bɛ la̱t cɛ cu thuɔ̱ɔ̱n yɛn gua̱a̱th ëëdan. Ca thuɔ̱kɛ ɛ kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ɛn tämɛ te ruac thokdan mɛn la rɔ kä social media. Jɛn puɔ̱nydɛ ɣɛɛ duŋ ŋa̱t kä. Yeah, thank you so much, dear. Yeah, thank you so much. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn ka tɛkä. Yes. Nɛy diaal kɔn ci niɛn kɛ Walgak kiɛ man kɔn ci lɔcdiɛn ca bath. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci social media cɛ rɔɔdɛ yɔt. Social media cɛ rɔɔdɛ yɔt, a? Social media cɛ rɔɔdɛ yɔt. Yɛn nɛy diaal kɔn yɔt, kɔn diaal yɔt kɛ thi̱n. Yaŋ dɔw kä ma wa ci na nyieny kä waat. Ɛ ca waat ca naŋ jiɛ i̱ ɣöö. Kä ŋut ɛ kɛɛl. Yes, dream ɛmɔ bɛ come true. But ŋot ɛ yet, okay? Dream ɛmɔ mi lat yɛn ɛ bɛ come true, but ŋot ɛ yet känɛ pɛn thi̱n. Liɛm nɛ jɛ mäni ɣöö jɛn wee wä pɛn thi̱n. Mi ci social media rɔɔdɛ la yɔt kɛnɛ niɛn ɛ känɛ bɛ raar. La palɛ ti̱i̱nikun piny lo̱o̱. Nɛmɛ ŋa̱c yɛ jɛ cop puɔ̱nydan mäni gaatdä. Ŋa̱c yɛ wä jɛ cop puɔ̱nydan. Yɛn di̱t diaal. Mi kän yɛn a nɛn a ka̱n a bä raar. Mi kän yɛn a nɛn a ka̱n a bä raar. A raar lɔcdɛ ci la kuɛm. Kä mi ci ŋän yɔ̱t kä bä kä ka̱n telephone ka̱n a ka̱m nhial. Cu jɛ min ci ɣɔw ku thuŋ da̱k. Dɔ̱ŋ ci ji̱n ŋän nan a kɛ telephone. Ci maybe ci ŋän jɛ bi, ɛ ŋän busy. Ma nɛn yɛn a mɛn tämɛ cä län la social media kä rɔa tɛ lät kɔ̱kiɛn di latdä. Ciɛ jɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn bä jiök ɣöö social media cɛ rɔɔdɛ yɔt. Nɛ kɔn ka thi̱n malkä kä Walgak, malkä kä Pieri, malkä kä Yuay, malkä kä Nyirol County kä diaal gua̱thni kɛ diaal kɔn te thi̱n ti diaal kɔn ca gɔ̱r ɛ social media cɛ yɔn rɔɔdɛ. Ŋäni liɛm na kɔn diaal an ŋa̱a̱th ɛ jɛ bä ɣöö puɔ̱nydɛ wa̱a̱dɛ dan rɛy lɔɔkä mi nan kɛɛliw thilɛ ram mi ca ja̱ mi la jäk jäŋä mi ca ja̱ jäŋä werɛ wä gaŋ gaat buɔɔr ko̱ jɛn mi nan ɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi lat kɛ Bor, Bor mi lat kɛ jɛ kɛn lat inan. Lat kɛ jɛ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ nan wee jɛn mi wee kɛ wä töl bɛ wä jiääk kɛ kɛn yɛn gua̱a̱ tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn kɛn ja̱a̱k diaal kɔn ca gaŋ ti ca jakä ti̱i̱ thap la bɛ tööl. Thap la bɛ tööl. Ala thap la bɛ tööl, thap la bɛ tööl ti kɔn te rɛy lɔɔkä kɛ ciöt ja̱a̱ni. Kɛn diaal cikɛ bɛ, ci kɛn pay bä rɔm mɛ bi tim. Ca bi tim ɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ thap la ni ja̱a̱ni ti ca la ni kɛn gua̱a̱ nan kɛn ci kɛn pay bä rɔm bi tim. Ay dɛ bikɛ jiɛɛn kɛ mal bikɛ wä mɔ kɛ wä jiɛɛn kɛ mal ti ram bikɛ yɔ̱a̱n mac. Kä mi wä kɛn a wä la̱rä kɛ kɔn nɛy ti tɛɛr nɛy ko̱r ma kuec luɛth bikɛ kɛ lia̱a̱ nhɔ baŋ ba kɛ nä. Cia liŋ. Riet ma gɔ̱rä jɛ piny mi wä kɛn a wä la̱rä ɣä bi nɛy ma kuec luɛth kɛn a wur mi cual kɛ ŋa̱t kä ba bi nɛy moc kɛ nɔk. A ca bi ŋa̱cni jɛ wä gɔ̱a̱n ni tëk ran. Ko̱r wun wi̱i̱ luny jɔw nuäär la wee ran pälikä. Kä mi wä ran wä jiɛɛn kɛ mal bä kɛn diaal a bikɛ cuɔ wä la wä ba wä ay lɔk ti ci lɔcdiɛn jiääk ca dhɔriɛn dä ca gaatkiɛn nä yɛn a kuany rɔ rɛydiɛn. Kuanɛ luay kä ma lual a cäät cäŋ ba kɔn läth kä ti jiɛn ɛ ma kuec luɛth kɛn ciɛ man ni koc canɛ duɔ̱ɔ̱p buɔɔr canɛ lɛl mi wa wä lɛl nɔk kɛn. A bi raan car jɛ wa kɔ wä bä wä li̱w nhiam ŋän kɔn wä diaal rɛy bä wa kä nä bä wu. Kä mi wä kɛn wä lɛl nɔ bikɛ cop bikɛ tiek. Lakin kɛn mi wä kɛn wä lar ba ja̱a̱ŋ gaŋ a kɛn i̱ bi nɛy Bor gaŋ. Kä ca dhɔr lɔ kä cua̱r ca di̱t lɔ kä nä ci wur mi cual kä Gäräŋ a ten cuɛ bä kiɛn kä thok ja̱a̱ni kɛ di̱t luaak kɔ kɛ pastor cänidiɛn. Mëë jälä kɛ la raan limɛ na ti kɛ dan. Te yal a rual mɛ ɛ record mi bum mi cäŋɛ ni gal mi te ji̱. Rɛy lɔkä cɛ ŋa̱c la wɛ luɔk ni ji̱ bɛ ŋa̱c wä jɛn ci ja̱a̱ŋ ben wi̱i̱ lɔkä. Nɔmɔ lo̱k kɛ jɛ ji̱ cieŋ. So ram mi wä jɛ wä kui̱ läni la wä jɛn mi jɛn bɛ la gäŋ mi bi gaŋ ni nɛy te kɔn cual kɛ ŋa̱t kä ba wäth kä rɛy ni gɔaa. Jɛn ba wäth kä rɛy ni bikɛ wä thiw. Ba wäth kä rɛy. Nɔmɔ mi ca gɔ̱a̱r piny ɛ gaat bo̱r cäär kä bia liŋ bɛ kä nyan dɔw. Bia liŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Kä ram mi wä rɔɔdɛ wä ben ciek mi cikɛ ben kɛn diaal ya mäckiɛn tuɔ̱ŋ nhial kɔn ti̱i̱ kɛ kɔn lɔw bikɛ nyuur kɛ mal. Thilɛ ram mi ba nyɔɔt bi ram mi nyuur i̱ luaadɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ lɔw puc mi wä raan ɛ ben ɛ bɛ lar a wec gua̱a̱r ca kac. Ciekɛ ni diaal kɔn ca jiäkdɛ ŋa̱c ca ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ɛ kac gua̱n jɛ wur jäŋä. Jɛn go̱o̱r kɔn ɛnɔ bi wä raan ɛ ben. Thilɛ kɔn mec kɛlɛ kɛ jɛ. Thilɛ kɔn riɛk kɛ jɛ. So rɔy mɛ jɛn an ɛ bɛ kɛ ŋa̱ raar ɣöö social media cɛ rɔɔdɛ yɔ̱ɔ̱t. Mi yɛ wee tundu ciekɛ rɛy mɛ a käbɛ buɔyɛ rɔɔdɛ la luuwɛ. Lakin yɛn di̱t mään liɛŋɛ nɛmɛ. Kɔn gaat gɔ̱a̱ri ti lɛ nɛy kɛ social media kar kan ni tot kɛ nyin ton ɛ deni. Mi luɔ̱ni ɣɔn tämɛ tu dɛl bä wä kɛn ruaam. Wur kɛ kɛɛl mi cia nɛy nɛn la wä cɛ rɔɔdɛ luuk wä rɔ luuk thi̱n ɛ cuarɛ yuak kayɛ kä wä bia li̱w high blood pressure ni wur. La biɛtdɛ la biɛtdɛ la biɛtdɛ la kayɛ lɔcdun kɛ Baibol la kanɛ Baibol la ni̱n ɛ ti̱i̱ kɛ ni̱n ɛ bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bi nɛ yɛ thäŋ ɛ bakɛ yɛ ŋuɔ̱n ni piny. Kɛ ɣɔɔ kɔn la nɛy bo̱r la nɛy ca̱r. Mi ciɛ nɛn bä la ɣɔɔ cakɛ bä raar kɔn tɔ diaal ɛ tɔ̱ lɛn la wi̱i̱ yuat. Mi tëëkɛ ti cakɛ nööŋ raar ɛ la wä yɔ̱ni kɛ ɣöö tëëkɛ mac mi la nɛy a yieny bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi a thi̱n mi cä bä la la̱r yɛ kä social media. Dee raan bä raar kɛ mi kään tuak. A derɛ buay a pak derɛ ba ka̱y buay a pak kɛ kui̱ kä go̱o̱r jɛ bi mac mi a thi̱n mi ci liŋ a wä jɛn ca moc kɛ ruɛl bi a yieny. Namɔ tɛ thi̱n a tɛ thi̱n kä journalist ni. Tɛ thi̱n a namɔ rɛy ko̱r te na thi̱n. Ba lar yɛ gɔaa cuar cuɔk wee ni ɛ ji̱ ka̱y no. Tɛ kɛ mi ba la nööŋ kɛ raar a kän a tuak. Kɛ kui̱ kä wä jɛn puɔ̱ny ni a kän tuak dɛ namɔ ba mac jɛ wä yieny gua̱a̱ tuɔk kɛ jɛ thi̱n a. Ba nööŋ raar a kän a tuak la liɛŋ a ŋa gɔaa yɛn wä diaal kɔŋ a yɛ pɛl yɛn la liɛŋ a ŋa gɔaa. Mi cia nɛn bä ci rɛy rɔɔdɛ yɔt kä ci nɛy biɛt ca wee cuɔt piny kɔn tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn. Cuarɛ jɛ cua guɛy ɛ bä lɔ̱ŋ ɛ wä ram ɛ ruac ɛ dɔ̱ŋ ɛ gua̱n kayɛ. No. Tëëkɛ mi te thi̱n mi luk nɛy ni jɛ la wee jɛn ca guɛy ca moc kɛ wäl mi kɛy kɛy. Ca moc kɛ wäl mi kɛy kɛy mi lo̱k wä bɛ liɛth nööŋ. Mi ca jɛ nɔmɔ bä nɛ a päl ram ɛ lo̱k jɛ mɔ la päl ɛ wä raan wä lo̱k jɛ. Kɛ ɣöö the more ci raan ɛn secretary den an kual ɛ go̱r i̱ plan mi ca wee lät kɛ jɛ kɛn mi ca bɛ tap piny ɛ kän ni tuɔɔk. Ŋäc yɛn gɔɔydɛ la wayɛ den yɛn thɔŋ mɛ jɛn kualɛ nyiri kɔn. Ɛ jɛn in lar kɛn jɛ canɛ na juɔc kä media jɛn ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ. Ɛ jɛn in juɔc kɔn in nath kä media so lar ni jɛ yiëë ɣöö yɛn di̱t män diaal cuarɛ cua naŋ ni ɣöö bia li̱w kɛ so kɛ ŋa̱t kɛ dhɛkɛ go̱r ni tëkdun. Kɛ ɣöö yɛn ɛ juɔc yɛn yiëë ti jiɛɛr raar ciɛ kɛ ŋäc nyan dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ gɔaa tëŋ ɛ yɛn. Ciɛ ya ŋäc ciɛ guɔth kä riŋ. Kɛ ɣöö thil ŋä wä ki̱t kɛ pal ŋäc jɛ pal ɛ yɛn a thiec kuoth gat ma tëk. Go̱r ni tëkdun ɛ ɣöö gɔaa ɣöö te yɛ rɛyda. Gɔaa wä te yɛn rɛyda cuarɛ jɛ go̱r bia la pɛth ni go̱r yɛn a pɛth yɛ man gaŋ ɛ lar kɛ mɛ yuɔ jiɛ. La go̱r jɛ wä jɛ la liɛpɛ nɛy mi cia nɛy liɛpɛ la wä ca kɔ mi ca kä ka̱yɛ tɛp tɛp kä ŋɔani ran lɛ la wä yɔ̱t. La wä yɔ̱ni ba yi la mi bi lɔcdi yeny la yɔ̱ni. Mi cia nɛn la wä ci nɛy bɛ lɛl ca kɔ lɛl dhok mi cikɛ ben raar la ŋuan tiɛ ji̱ kɔn ji̱ media diaal. Ŋäcni ɛ gɔaa tɛkɛ mi luɔkɔ ni. Ŋäcni ɛ gɔaa tɛkɛ mi luɔkɔ ni jɛ. Ci kɛn diaal bia bä raar ala ɣöö kɛn bikɛ cua jɔc ala ɣöö wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱m i̱ cuɔ̱ŋ. No, duɔ̱ɔ̱m dee la gɔ̱ŋ a bi rɔ la wi̱i̱ ni a ɣar bi mi ka̱n duɔ̱ɔ̱m dee ka̱n a gɔ̱ŋ ca dee ŋa̱c ji̱n gër mi gɔaa. Yɛn la li̱eŋ a gɔaa nuɔ̱ri. A la gua̱a̱mɛ ci na cop thi̱n ɛ kän mi jiääk. Ɛ kän mi jiääk. So ɣar biey mi ci duɔ̱ɔ̱p dee cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ ala wä jɛn a pir pir a thilɛ gɔ̱a̱ŋ mi bi rɔɔdɛ bɛ lɛ tekɛ kɔn nani. Ciɛ ca dee ŋa̱c ji̱n gɛɛr mi gɔaa ma la muɔc kɛ na kɛ rɔn a ba wän la nyuɔth kɛ ni jɛ wä ji̱n a ji̱n gɛɛr mi gɔaa kä ci mam ŋa̱c. Jɛ luɔt dee nɔmɔ. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ti ri lar yɛ ti yɛn di̱t mään diaal kɛnɛ di̱t wuni. La kɔn ɛ jɛ palɛ ti ni kun piny. Bia ta̱a̱dɛ la kɔn guic. Mi ci nɛy kɛ ka̱c ɛ tep tep ca kɛ lɛl cuarɛ cua guɛy ni ŋa̱t kä dɛ kɛɛl. Mɔ yɛn wa wiee kɛɛl kɔ bia thuu bia wee jat kä jɛn plan go̱o̱r ɛ wur jäŋä. Kuɔ bi nɛy thil di̱t ba nɛy moc kɛ advice ni kɛn. Bi nɛy thil di̱t ba di̱t mɔ ni kɛn la wal kɛn kɔn na kɛn nɛy ɛ kɛn. Ba kä lɛl jɔr kɔn tämɛ ko̱o̱t tɛk ɛ dup diaal. Ciɛ kɛn tämɛ mɛ nakä na kɛn ni kɛn diaal kɛn mänɛ ɛ jɛn ni kɛn kɛ ji̱ wal cɛytani. Ciɛ jɛn. Bi nɛy a pal bakɛ riɛŋ kä yɛ bakɛ yɛ jiɔk wia pal wia kuth ɔ cɔl ɔ kui̱da. Bi nɛy wä tëk. So jɛ rɔ yɛ lar yɛ namɛ yɛn mama ni diaal wä la pal tiɛɛni kun la pal kɛ piny. Gaat kɔn ka tëkä an bikɛ luny raar. Tut in ti bikɛ luny raar. Kua̱r Jinubä Sudan kɛn bikɛ luny raar. Gat nya go̱o̱c nyaŋ kɛn ni tim lɛ kɛn bikɛ bä raar. Kɛn lar yɛ gɔaa. Kɛn bikɛ bä raar ta̱a̱ kɛ ŋa̱th ɣöö ɛn kɔɔr luny ni mi ca kɛ la̱th thi̱n. Ba lɛt ni walɛ Kuoth Nhial bɛ bä raar, bikɛ bä raar thilɛ mi nyän kä Kuoth. Kɛn lar yɛ. Cia ti diaal a ɣöö ɣän dämɛ ci ŋäni cia ŋa̱c ɣöö ya ŋuɔ̱k kɛ wayɛ kɛn. Wur jäŋä cia ŋuɔ̱k kɛ wayɛ kɛ wayɛ jiɔ ci dee bɛ kuɔn ŋäŋän ma wi̱i̱ diaal wi̱i̱ Africa diaal ca nɛ kɛn yɛn. Wërɛ kɔn wä lɔny ni nɛ tekɛ Uganda kɔn lɔny ni tekɛ wi̱i̱ Rwanda wi̱i̱ ni diaal. Tɛn ni rian nɛ kɛn diaal ŋä bia bɛ kuɔn ŋämɔ cɛ ruac ɛn tik yual Kuɔth. Mac di luuk ala ɣöö ŋinɛ jɛn lia̱a̱dɛ. Känɛ pɛn ni thaak thi̱n kä Kuoth Nhial ma wä thaak dɔ̱ pɛn thi̱n ala rɛ jɛ bi raan a thiec kä ni raan yɛ bä tuɔɔk yɛ bä wee di. A biɛn ti diaal a ti bikɛ duɔth ni piny. Bia rɔ mat yɛn ram kɛl mi te yɛn tɛɛr kɛɛl bia wä ga̱a̱c duɔr ma yɛn la bä matdɛ kä ni dan. Nyuɔth Kuoth ni rɔɔdɛ ɣöö tëë thi̱n. So jɛn an ba lar yɛ la cuɔ̱ŋ anɔmɔ Kuoth malä ku tɛ kɛɛl kɛ bä rɔɔdɛ ga̱a̱c raar. A mi nɔŋ diɛn cɛ dee par wi̱i̱ mi very important. Ŋän ta̱a̱ kɛ duel wal mi guɔ̱ɔ̱rä. Ta̱a̱ kɛ duel wal mi guɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛn rɛy päl ni diaal a ti. An duel wal ɛmɔ cɛ cop ɛ wä jɛn bɛ tekɛ ŋa̱t kä mi ba lat. So bɛ tekɛ amɛli mi ba lat anytime soon. So amɛli na mɔ dɔ̱ŋ ba lat kɛ rɛy juɔk ni bi na wä thi̱n tɔ. Dɔ̱ŋ mi wa wä kään cä jɔc kä media bɛ la wä bä duel wal ba lɛ moc kɛ time, okay? But puɔlɛ ɛ wä jɛn ca wee diktor la lat kɛ ŋa̱t kä. Ɛmɛ puɔl puɔl ciɛ mi diet. So lar jɛ yɛ wä ŋän mi wa bath kä social media dɔ̱ŋ thilɛ wee mi luny ŋa̱t raar. Ciɛ ba lɛ ba announce kä yɛ mi wa wä bath cɛ process ni kɛ cɛ kɛ tuɔɔk. Tëëkɛ ti guɔ̱ɔ̱rä ta̱a̱ kɛɛl kɛ diktor rɛy juɔk kä nɛmɛ kɛɛliw. Anytime soon mi wee tuɔɔk wee jɛn ba amɛli nɔm ba lat dɔ̱ŋ ba kän cɛ bak raar ciɛ jɛn. Bä rɔɔdɛ la moc kɛ wä ki̱n mi duŋ ti̱i̱t. Ni mi wee wä tekɛ mi wee wä kɛ wä mi cɛ nyɔk.